Ihi akka ifuk uḥric amenzu gar terbaɛt n la JSK akked Celɣum Lɛid di Celɣum Lɛid, s ulac ɣer ulac, agmuḍ ulac ar ulac, d yiwet n temlilit anda d-nwali la JSK tetturar akken tetturar di temliliyin iɛeddan. Iban-d akkenni xas xeddmen un engagement, xas dominin lketṛa n lweqt tarbaɛt n Celɣum Lɛid, meɛna mazal-iten, mazal-iten le jeu collectif zdat les buts ur yetteffeɣ ara ar wayen lɛali, ur d-ttawin ara, ttilin des tirs, ttilin des actions, mais la finition, akken qqaren, elle est stérile. Mazal aṭas n leqdic imahat ilaqen ad d-yili ɣer zdat di terbaɛt n la JSK, imi akka i d-twalam, ma teqqimem-d yid-neɣ, donc ulac, yeɛni, ayen d-ibanen, c'est pour ça, ulac ar ulac. Déjà, tdomini les vite une défaite, tella-d une action Celɣum Lɛid, un coup franc yeṣɛeb cwiya, meɛna ayen nniḍen, c'est bon, tettkemmil la JSK, ma ulac, ncallah ad d-tuɣal s match nul. Ma ulac, ma ur d-terbiḥ ara, match nul. Xas dominer le jeu collectif di l'attaque, mazal les mécanismes ur d-banen ara mliḥ. Donc, voilà, ad wen-id-iniɣ kan anwa i d-yekkan akkit. Donc, le 11 entrant akken s-neqqar, bien sûr, wid i d-ikecmen, Sidi Ṣaleḥ, Suyad, Buḥkak, Gemruǧ, Crayṭiya, Bumecra, Ḥerrag, Uqasi, Ɛlili, Mwaki akked Nezla. Tura, bien sûr, ad nẓer deg uḥric wis sin anwa ara d-yessekcem Ɛebdelqader Ɛemrani, yewwi-d yid-s les remplaçants. Anwi d les remplaçants? D wikini: Ḥadid, Ṭalaḥ, Manṣuri, Ben Saḥa, Gennina, Ben Zayed, Buɛaliya. D wikini imahat ara ibeddlen, ara beddlen udem i temlilit, d ayen i nettmenni, bien sûr, anda imahat la JSK ad terbeḥ. Tura, pour le moment, donc, akka ulac ɣer ulac gar la JSK akked Celɣum Lɛid. Ruḥen ad reyḥen 15 dqayeq akken teẓram, umbeɛd ad d-uɣalen. Ad d-nini kan di temlilit akini llan kra n yimyuraren, ladɣa Sanogo akked Ouattara, ur ddan ara même pas dihina. Acuɣef? Axaṭer melmi d-qqlen i tmura-nsen, ad yili d waki ssebba, mais c'est pas officiel. Ma yella kra nniḍen, ur ẓriɣ ara. Donc, ruḥen, qqlen-d, donc sɛan un retard par rapport à le reste de l'équipe. Imahat akka i yettwali Ɛebdelqader Ɛemrani, asleɣmay n la JSK. L'arbitrage iɛedda akken iwata, ur nwala ara kra n l'erreur i yexdem l'arbitre Ben Yeḥya Husam, iɛawen-it-id Ḥamaydi Muḥemmed akked Ǧameɛ Faysal, le quatrième arbitre d Zwawi Boubker. Donc, l'arbitrage, il était correct, il y a aucun problème. Donc, kulci iɛedda, même l'esprit sportif, nwala ileḥḥu, uraren urar zeddigen i snat trebbuyaɛ. Donc, d aya ara i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ɣef ḥric akini amenzu. Ad d-uɣaleɣ kan, peut-être, ɣer temliliyin n wass-akini, donc, les arbitres d wikini, akka tettwalim dakini, Ben Yeḥya Husam, Ḥamaydi Muḥemmed, Ǧameɛ Faysal akked Zwawi Boubker. Ad d-nini kan diɣenni wid ikunvuki Ɛebdelqader Ɛemrani, d wikini i d ismawen-nsen, axir ad ten-id-xedmeɣ akkagi, bac ad qqimen pour l'histoire, anwa i d-yewwi akkit, u ad nẓer wara d-yessekcem, bien sûr, deg uḥric wis sin. D acu nniḍen i fi bɣiɣ ad d-awiɣ, balak ad d-nawi ɣef la journée-akini, donc, la journée n wass-akini, voilà. Iḍelli llant-d snat temliliyin, l'US Biskra akked NC Magra, akk diɣenni, donc xedment match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Larebɛa terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1 zdat n Lbeyyeḍ. Ma d ass-akini, timliliyin n wass-akini, akka d-tettwalim, l'Entente de Sétif akked CSC, bien sûr. Surfet-iyi ad d-ssaliɣ, ad nwali justement acḥal i xedment, acḥal i texdem yiwet terbaɛt yellan akka tetturar akkagi tura, donc surfet-iyi dqiqa, voilà, surfet-iyi dqiqa, ad nwali kan ɣer wanda tewweḍ temlilit n Paradou, surfet-iyi, Paradou akked, surfet-iyi dqiqa ad d-ssaliɣ kan dakini, parce que ttkontroliɣ par rapport ar umikru dakini. Donc Paradou d Xancla, ula d nutni d la mi-temps, ulac ar ulac. Deg yiḍ akini ɣef 6, gar-aneɣ tasaɛet, ad tebdu temlilit n Sṭif akked Constantine, umbeɛd ɣef 8 ad d-tili temlilit n Wehran, MC Oran akked l'USMA Alger. La JS Saoura, diɣenni ɣef 8 akked CRB, d waki d lmatch i yuɛren. Ad iniɣ kan llant normalement i d-thegga la télévision algérienne, ad tent-id, la télévision algérienne bac ad tent-id-tuqem, bac ad tent-id-téléviser. Gar-asent ula d Lmuludya n Lezzayer akked Cclef, meɛna azekka ara uraren timlilit akini di Ddar Lbayḍa. Voilà. Timliliyin nniḍen, ma tebɣam ad wen-d-fkeɣ anwa, anti timliliyin i d-tilivizin, surfet-iyi. Voilà. Donc, ẓriɣ ara, surfet-iyi. Voilà. Anta temliliyin, donc, i d-uqem, i d-tilivizin, Cclef akked Lmuludya azekka n wass n letnin ɣef 3 d uzgen. Voilà. Ma d timlilit nniḍen, ad yili d ass-akini, bien sûr, l'USM Xancla akked le Paradou, ɣef 4 i tebda, akkam, donc, akkam la JSK. Tayeḍ, tin ɣer-s l'USMA, l'MCO, ad d-tili ɣef 8 n yiḍ. Sin ɣer-s tella diɣenni l'MCO takini, i la sixième, ttuɣ ur d-nniɣ ara anta la chaîne. Donc, la sixième, umbeɛd CSC akked Sṭif, neɣ Sṭif contre CSC, xaṭer ilaq ad teɣrem s taɛrabt. Donc, ad d-tebdu d Sṭif qui reçoit Cabab Qsenṭina. Ɣef 6, ad tebdu ɣef 6, dakini diɣenni i la sixième ara d-tɛeddi. Voilà. D acu nniḍen? Voilà, d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef temliliyin n wass-akini. L'USM Xancla akked Paradou, normalement, tettɛedday-d akka ass-akini, ɣef, di la 2 akked la 4. La 2 akked la 4 i d-ttɛeddayent temliliyin-agi. Xancla, donc, d Paradou contre Xancla. Paradou qui reçoit, hein. Yeɛni, bac ad nemsefham. Donc, di Lezzayer i d-sfilmin, donc ça ne pose pas beaucoup de problèmes. Neɣ les moyens i terbaɛt n la chaîne de télévision bac ad terzu, ad d-filmi dinna, les moyens, ils les déplacent kan. Donc, c'est pour ça, amer di Xancla, balak tigi ad télévisin ula d terbaɛt n la JSK akked Celɣum Lɛid. Mais nesɛa au moins le direct-agi i d-txeddem, amek i s-qqaren, la cellule de communication n la JSK, neɣ taseqqamut taywant, akka i s-qqaren s tmaziɣt, taseqqamut taywant, Taywant, c'est la communication. Donc, voilà. Hata d acu i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ akka dans l'immédiat. Bien sûr, tura ad tfak kan temlilit akini, neḍmeɛ ad tesserbeḥ la JSK, ad terzu ɣer le Togo. Le Togo, ad wen-id-ssekneɣ peut-être, ad wen-id-ssekneɣ anda d-teṣbeḥ le Togo par rapport à la carte n tmurt n Lezzayer. Donc, ar dihina ara terzu bac ad turar nettat akked ASKO de Kara. ASKO de Kara, donc, ad turar la JSK yid-s deg unnar umi qqaren Kégué, de stade Kégué de Lomé. Donc, ad urarent, bien sûr, ass n 8 Tubeṛ, ass n ssebt, 8 Tubeṛ, 8 octobre, à 15 heures GMT. Lmeɛna-s, ɣef 4 n tmeddit, dakini ɣur-neɣ, ad tɛel Togo, c'est un petit pays d amecṭuḥ, ad twalam azegzaw-inna, d wihina i d le Togo, ma ur ɣliṭeɣ ara, dihina, d tihina i d tamurt, le Togo, anda d-yella uzegzaw-inna, d yiwet tmurt d tamecṭuḥt, ɛla kulli ḥal, wihina ad yili d lebḥer, lebḥer akka d amecṭuḥ i sɛan dinna. Donc, di le Togo, di l'ASKO de Kara. Donc, la JSK ad terzu avec un vol spécial, un vol spécial, normalement, ara terzu ɣer dihina, bac akkenni ad teddu nettat, nesla, mazal rien d'officiel, nettat, bien sûr, akked terbaɛt n l'USMA, xaṭer ula d l'USMA ad terzu ar dinna, ad turar d yiwet n terbaɛt iwumi qqaren, dɣa qqaren-as, terbaɛt, qqaren-as, ula d nutni qqaren-as tarbaɛt, qqaren-as Kara, Kara directement i s-qqaren i terbaɛt aki n Togo, d wara terbaɛ, d wara telɛeb l'USMA la Coupe de la CAF. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini dans les médias ɣef temlilit-agi. Bien sûr, ad nuɣal di les directs i d-nxeddem, ad nuɣal ar zdat ɣef wayakini. Donc, timlilit tuɣalin ad d-tili normalement ass n 14 Tubeṛ. Le 14 octobre ara d-tuɣal, ad d-truḥ ar dakini l'ASKO de Kara, ad d-terzu ar dakini bac ad urarent timlilit tuɣalin. Ncallah ad d-tawi la JSK un bon résultat dihina. Umbeɛd dakini ad s-yishil lḥal bac ad terbeḥ timlilit-ines zdat terbaɛt-akini ASKO de Kara. Waki d direct, tiswiɛin sbeddadeɣ awal, tiswiɛin ttqellibeɣ d acu ara wen-id-rnuɣ. Waki kan ara wen-iniɣ, donc, d taki, d waki d aḥric amenzu, temlilit gar la JSK akked la JSK akked, amek i s-qqaren, Celɣum Lɛid, dihina, d winat i d-tettili temlilit. Tanemmirt-nwen.